Zekhariah a lian 4. Meivak khuam le olive kungte. Kei tawh a kiho vantungmi mah hong pai kik a, a ihmu kim lai a kiphong bang kekin kei hong khanglosak hi. Amah in bang na mu hiam ci-in hong dong hi. Kei zong kham tawh a kibawl meivak khuam khat ka mu hi. Tua meivak khuam in meivak sagih nei a, meivak tui koih nading hai khat zong a khuam dawnah om hi. Tua meivak sagihte in meivak khau nei ciat uh hi. Meivak khuam gei-ah olive kung nih zong om a, meivak khuam lang tuakah om uh hi, ci-in ka dawng hi. Tua ciangin kei zong vantungmi kiangah, Sia aw, hihte bang a cihnopna ahi hiam, ci-in ka dot ciangin amah in, A cihnopna thei lo na hi hiam, ci-in hong dawng a, kei zong, Sia aw, ka thei kei hi, ci-in ka dawng kik hi. Tua ciangin vantungmi in kei kiangah, Topa in Zerubbabel tungah hih bangin thu gen hi. Galkap tam neihna hang hi lo, nangma vangliatna hang zong hi lo, keima tung panin na ngah vangliatna bek tawh na ma na tun zo ding hi. Thuhaksa pente nangawn in na ma hong khaktan zo lo ding hi. Biakinn na lam kik ding a, a khupna suang na cian laitakin mite in hoih mahmah hi, ci-in awng ngeingai ding uh hi, hong ci hi, a ci hi. Topa in kei tungah thu hong gen a, amah in Zerubbabel in biakinn bulpi phut khin a, biakinn lam zong a zo ding hi. Tua ciangin ka mite in amaute kiangah nang kong sawlna thu hong thei ding uh hi. Amau uh a telh loh manun ka mite lungkia uh a, ahi zongin Zerubbabel in biakinn lam nasep a makaihna a muh uh ciangin a lung uh dam kik ding hi, hong ci hi. Vantungmi in meivak sagihte pen leitung khempeuh a etna Topa mittang sagih ahi hi, hong ci hi. Tua ciangin kei zong ama kiangah, Meivak khuam pang tuaka om olive kung nihte bang a cihnopna ahi hiam? Olive thau a luankhiatna kham tuizawl nihte gei-a om olive hiang nihte bang a cihnopna ahi hiam, ci-in ka dong hi. Amah in, Thei lo na hi hiam, ci-in hong dong a, kei zong, Sia aw, thei kei ing, ci-in ka dawng hi. Tua ciangin amah in leitung khempeuh Topa na a sem dingin Pasian in teelin sathau a nilh mi nihte a cihnopna ahi hi, hong ci hi.